can do it. Time to get through it. Let's speak Korean. Oh, just prove it. Move it, groove it. Let's speak Korean. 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 Hello everyone and welcome to Let's Speak Korean. I'm Lisa Kelly. I am Youngchul Kim. I'm very excited to be. I'm so honored and happy. Be quiet. 조용히 하세요. Okay. 조용히 하세요. Okay, I'm Youngchul. I'm very excited to be, and I'm so honored and happy to receive you guys here today. 조용히 해요. Why do I have to be quiet? I mean, you're just too loud. Shh. 조용히 해요. I don't understand. what you're Loud. Anyways, let's go and check out our drama. Let's go and check out our drama. saying. 조용히 해요. I kept hearing something weird in the living room every night, so Sangjin and I decided to be brave today. 제 77회 이상한 소리가 들려. 로이 왜? 어? 자고 있네. 아, 무슨 소리가 들렸는데 아닌가? 로이 일어나봐. 이상한 소리가 들려. 뭐요? 아까부터 하고 이상한 소리가 들렸어. 자다 말고 왜 그래요? 아무것도 아니에요. 로이 나 무서워. 같이 자. 형 때문에 다 망쳤잖아요. 방금 꿈에서 안젤리나랑 키스하던 중이었는데 뭐야? 무슨 소리야? 너도 들었지? 조용히 해요. 거실에서 들리는데요? 아무도 없는데? 그러게. 저기다. 뭐야? 아저씨잖아. 아저씨! 뭐야? 누구야? 오늘의 생생 한국어 first expression is I hear something. Do you hear something strange? 이상한 소리가 들려. I hear something strange. 이상한 소리가 들려. You know, you kind of remind me of a 이상한 cute sheep. 소리가 들려. 영철 귀신 나오겠다. Anyway, Second expression. 아무것도 아니에요. So our expression is just nothing. 아무것도 아니에요. 아무것도 아니에요. 아무것도 아니에요. Don't Nothing worry, special. don't worry. 조용히 해요. Yeah, he's really Okay. loud. The first is 이상한 소리가 들려. Second is 아무것도 아니에요. 아, 조용히 해요? Yeah, because it's time to look at the first clip. Do I have to be quiet? 조용히 해요. Okay. 오늘의 생생 한국어. 이상한 소리가 들려. 로이 일어나봐. 이상한 소리가 들려. Alright, 이상한 소리가 들려. I hear something strange. 들려. I hear something. 들려. But what do I hear? A sound. 소리가 들려. 음악이 들려. I hear music. Yeah. 영철이 목소리가 들려. Yeah. Right. So we can put words like 음악 소리가 들려. Right. 리사 소리가 리사. 들려. Right. 영철 소리가 들려. Right.
방귀 소리가 들려. Now let's go and cover that first word though. 이상한, a strange something. Here, being a strange sound, 이상한 소리, 이상한 소리. Now let's try something else. 이상한 사람, 이상한 사람. A strange person. Yeah. There's a strange person in this room. 이상한 사람. Strange person. Yeah. 오늘의 생생 한국어. 아무것도 아니에요. 아까부터 하고 이상한 소리가 들렸어. 차단 말고 왜 그래요? 아무것도 아니에요. 영철. Okay. What? 아니에요. 영철. What? 아니에요. Hey, 영철. Tell me Okay, what okay. happened? 영철. Okay. 아니야. No, you were thinking. Okay. Okay. Actually, I was gonna say 아니에요. Ah, really? All right. Can you get the gist of what 아니에요 means? Of course, it means no, nothing, nothing. 아무것도 아니에요. 아무것도 아니에요. Nothing at all. Nothing at all. And also, what about that? I just think about your birthday, and I just prepare a present for you, and then you can say like, What is it? Just think nothing of it. 아무것도 아니에요. So it means, oh, it's nothing big. It's just a small little Just gift. small, yeah. 아무것도 아니에요. 아무것도 아니에요. Lisa, just present for you. Oh, thank you so much. You spent so much money. Yeah, 아무것도 아니에요? 아무것도 아니에요. 아무것도 But 아니에요. 영철, it's not my birthday. 생일이 아니에요. It's not my birthday, right? 어머, Give it to me. Okay. 어머. 아무것도 아니에요. Just script. 아무것도 아니에요. 오늘의 생생 한국어. 조용히 해요. 뭐야? 무슨 소리야? 너도 들었지? 조용히 해요. Alright. Alright. Last expression is 조용히 해요. 조용히 해요. You know what? I heard that expression usually in library. Yeah. Shh, 조용히 해요. Because other students is studying. Lisa, I'm studying. 조용히 해요. Can I talk now? No. Shh. 조용히 해요. 조용히 해요. But you don't really hear the he. It's just 조용히 해요. 조용히 It's like 해요. e. 조용히 해요. But it's spelled he. Also, when you're in a classroom and all the students are being loud, the teacher says, 조용. 조용. Literally in English, Yeah. quiet, Be quiet. And then one step up is 조용히 해, be quiet. Be quiet. And then 조용히 해요, please be quiet. 조용히 해 주세요, please be quiet for me. And it's the longer the word is, it's actually more and more polite, right? That's right. 이상한 소리가 들려. I'm good teacher. 이상한 소리가 들려요. 이상한 사람이에요. Doing this, you're a strange person. 이상한 냄새가 나요. Sorry. I think you're B.O. Just kidding. Okay. 아무것도 아니에요. Just kidding. Alright. Just kind of my part comedy job, you know. 아무것도 아니에요. It's nothing at all. B.O. Or is like 아니에요. a body odor. Body odor. Right. But 아무것도 아니에요. 아무것도 아니에요. 아니에요. 냄새 나요. You can smell it. 리사. 아! 조용히 해요. I'm teaching and I'm talking and I'm working. It's not your turn. That's my turn. That's my stuff. 영철. Because 조용히 해요. 영철. 조용히 해요. We have to watch the clip again. Shh. Okay. 조용히 해요. 로이 왜? 자고 있네. 아, 무슨 소리가 들렸는데 아닌가? 로이 일어나봐. 이상한 소리가 들려. 뭐요? 아까부터
하고 이상한 소리가 들렸어. 차단 말고 왜 그래요? 아무것도 아니에요. 로이, 나 무서워. 같이 자. 형 때문에 다 망쳤잖아요. 방금 꿈에서 안젤리나랑 키스하던 중이었는데. 뭐야? 무슨 소리야? 너도 들었지? 조용히 해요. 거실에서 들리는데요. 아무도 없는데? 그러게. 뭐야? 아저씨잖아. 아저씨! 뭐야? 오늘의 생생 한국어. 이상한 소리가 들려. 이상한 소리가 들려. 아무것도 아니에요. 아무것도 아니에요. 조용히 해요. 조용히 해요. Words don't come easy to me. How can I find 이상한 소리가 들려요. 이상한 소리가 들려요. I hear something strange. 조용히 해요. Oh, we're trying to teach a class. Okay, your 조용히 turn. 해요. Try. Okay. 아무것도 아니에요. It's nothing. Just forget about him. 아무것도 아니에요. It's time for us to say goodbye. Bye bye. Participate in our quiz for fantastic prizes. Winners will be chosen through a drawing. Prizes are provided by the Korea Tourism Organization.